Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, a to jest pani... kurde, z tego wszystkiego zapomniałem, jak ona miała na imię. To jest pani Marie Gist, a to jest pan Niklaus Gist, który tutaj pilnie przy komputerze coś tam sobie programuje i my sobie w tym momencie streamujemy i kontynuujemy przygodę patologicznej rodziny Gizdów. Okazało się, że największym błędem, jaki popełniłem, jak ich robiłem, to, że nie zrobiłem ich jednak jako małżeństwo, tylko jako po prostu dwie obce osoby, które mieszkają w jednym domu i dlatego oni teraz muszą się poznawać, że tak powiem, dopiero uczucia do siebie wiecie, o co chodzi, no, że się wstydzą spać w jednym łóżku i tak dalej w ogóle i no i dlatego działajmy. Dobrze. On miał jakąś pracę z tego co pamiętam. Nie pamiętam dokładnie co to było, ale coś tam pracował. On pewnie siedzi na czacie na Interi i zrobił sobie nick łowca Cipek Śląsk XXX69 czy coś takiego. A pani poszła na górę i jej nie widać. Przyszła do niego. Może byśmy coś tutaj, że tak powiem, zaatakowali. Na przykład dokuczymy figlarnię panu Niklausowi. O. Ona myśli teraz o poduszce pierdzącej. To nie jest romantyczne. Aha. No, to wyszło, że tak powiem, przeciętnie umiarkowanie. Muszę sobie kamerę trochę dźwignąć. O. Ej, a w ogóle czy ja dobrze widzę? Dobrze widzę. Kamera mi wystaje od spodu. A mi tego nikt nie powiedział. To brzydko wygląda, nieestetycznie. Kurde, wy to nie macie żadnego poczucia estetyki w ogóle. O. Teraz jest fantastycznie. Muszą się dotrzeć. Tak. Cycki do talii ma mocno nieproporcjonalne. Ej, co ja zrobiłem? Ej, co to jest? Włączyłem jakąś kamerę... A! O Jezu, dobra. Będzie miała cieczkę. Co mu brakuje? On jest zmęczony, on musi spać po prostu. Siema Daria, witam wszystkich. I Darię. I Darię i wszystkich. Co ona? Myje rączki sobie. Przynajmniej może się nauczyła, że się nie myje garów w łazience. I co ona będzie robić? Ja ich tak trochę puszczam samopas, że tak powiem. Żeby sobie żyli. I ja ich obserwuję jak taki eksperyment socjologiczny. Że się puszcza ludzi i ich kameruje i patrzy co oni robią. Ona patrzy jak się jakieś auta rozdupiają. Ona randkę chce. Ale on teraz śpi. Mu się teraz nie chce randkować. Big Brother, no dokładnie, Big Brother, właśnie. Baba. To jest najlepszy. Taki ponbuczek, dokładnie, taki ponbuczek. Mam nadzieję, że to tak nie jest w życiu, że ponbuczek tak siedzi i gra w takie Simsy wielkie. I tak mówi: a teraz Niklaus będziesz grał w Simsy na streamie NVIDIA i mówił, że to tak może być naprawdę. I nas tak rozstawia. Jak hopki w jakiejś grze. Aby to tak nie było. To jest chyba Tele 5, wiecie? To jest chyba Tele 5 po 22, takie mam wrażenie. Tam się też kolega mi gadał, że tam też takie się rzeczy dzieją czasem brzydkie. Dawaj tekst na podryw po śląsku. Idziesz się dupić, czy muszasz się łazić? No, dobra, znaczy żartowałem, oczywiście nie próbujcie tak, bo to brzydko trochę tak.
Ile mi zapłacili za reklamę? Czego reklamę, ale? Dobra, co tam u starego? Stary miał spać, a siedzi przed kompem. Co z nim jest nie tak? Jest głupi jakiś. Może niech się dżemnie chociaż. Aha, bo on robi na kompie. Siema Samulelek. Możesz pomierz maki. Na Polonii jeden się gorszy. A programu telewizyjnego? A to niestety nic. Niestety nic. Czy u was też taki śnieg wielki spadł? Bo od rana, a i pewnie od nocy, kurde, na Bytomiu pada bez przerwy śnieg i już jest tak naprawdę srogo napadane. Dzioszka to twój kasztan. Ja. Summer Holiday chce przyjść do ciebie na chwilę. Kurde, konkret sztuka. Niech przyłazi. Co z tego, że śpię? Może by chciała pospać ze mną. Kurdy bele. Idzie kamerę tak, żeby pod kieca wejrzeć. Jerona. Dobra. Stowej. Idziesz, przyszła do ciebie baba. Na zolity. Dobra, wlazła. Idziemy od razu w romantiko. Kurde, gadka na podryw. Te się nie polubią. Marii ładniejsza. A ma głupi głos taki, jak dziecko jakieś takie. Dziewczyna marynarza. A ten śpi dali. Ewald! Nie śpi! Nie śpi! Idź, działaj w piżamie. Ty przepierdaczysz się to, chłopie. Patrzcie, będzie akcja. Pa. O kurde. Vinva? Imbu. Wisub. Garnouche. Hasba. Piece of Monzo. Gobi? Nie tak to miało być. Nie tak to miało być. Co tu się dzieje? Co? Co to się dzieje? Będzie trójkąt. Poszła na streama. To jest taka streamocepcja, że ona ogląda samą siebie w grze. Teraz na streamie na Nvidia pewnie. No, fajna randka, nie? Przychodzi do was baba. W sumie fajna. No idziecie spać. No dobra, no. Internet przegrała na dyskietkę. Ej, to jest kolejna, która się patrzy na tego. No! To akcja. A jednak nie. No dobra. Ej, a może tu baba z babą? Tyn? A ona waży 22:30. Idealny czas, żeby zdupić tosta i spalić kuchnię. Dobrze, że mamy ten czujnik zamontowany. No, na wesoło życie, nie? Życie płynie, jak to mówią. Życie płynie. Waymek Brushu. Siema Febik Perek. Febic Perek, coś takiego.
To nie tak miało być. To nie tak miało być. Ej, on już jest wypoczęty, nie? Ona bierze przykład z ciebie. No. Siema, Master Polan. Dobra. To może niech się one skumplują chociaż. A są te? Ej. Kurde. A jakby my tak tym? Co one tam oglądają? Jakieś tego. Bruce Lee. Co ona by chciała? Ona by chciała Bobo mieć. Oh, Yakalo. Benefi. Czy ja jestem z Katowic? Nie, ja jestem z Bytomia. Kiara sobie... Siema Izdin. Dumbsaber. A to ja! A to ja! Chelner. Baby to... Ej, ale baby to tak, o odkurzaniu, o bajtlach. O aucie to akurat trochę nie pasuje. Kipere. Teraz o śmieciach. Ta jest taka chopska, ona o autach gada i o motorach, to może ona by była... Może ona by w tym związku odgrywała mężczyznę. Arpanoy. Sowiek małpa. A ten co? A ten śpi. Koła jest sosnowca. No, toś mi powiedział. Dobra, Ewald. Koniec spania. Weź się, kurde, przebierz. Na normalne... O! Odzież imprezowa. Zajebiste ma imię, zajefajne ma imię Summerhall. Ej, Twitter taki trochę do mojego podobny, znaczy klimatem. Chodź sam. No! I kurde... Elegancko. Elegancko. Teraz możemy atakować. No to jedziesz, kurde. No to jedziesz. Romantiko. Boże. Poniosłem porażkę. Jako streamer, jako człowiek. Maryś płacze w łóżku. Nie się koszmary śnią. A tamta poszła. Ewald. Ty się zgubi. O, no o pierwszej w nocy wala pieprzniczkę do patelni. Fajny hopek, fajny. Fajny fes. Dobry tościk, Ewald. Boże. Patola. Patola pełną gębą. Przyszła na randkę. Weszła na kompa. O, kusze. Siema, jebacz pospolity. Couché. Voulez-vous? Trochę przykre takie życie, powiem wam, no. Nie jest to życie jak w Madrycie na pewno. Rogan pizda. Jaka pizda, co on? Nie wolno, Ewald, tak na Nvidia gadać. Co ty to? Jest. Ale przynajmniej Gary po sobie myje. Widać, że ślądzok. Porządny. No. Dobra. Ej, szłoby coś tym? No bo Mary śpi. Weź ją, idź przytul. No idź ją przytul, no. Jakie życie by było lepsze? No,
żeby jak do niego kobieta na randkę nie przyłazi, to żeby nie szedł na przykład kupę robić, czy tam siku. Coś z takiego. Zaraz ktoś kuchenkę spali. Całe szczęście mam czujnik zamontowany, także chałupa się nie powinna hajcnąć cała przynajmniej. A on w ogóle pójdzie kiedyś do roboty? Aha, on jeszcze ma 8 godzin do roboty. One man, one jar poszła kupić słoik. Ta było. Fajnie mleko pije. Młody dorosły. Ja się mogę z nim utożsamiać. Ja też jestem młody dorosły. Wszyscy jesteśmy młodzi dorośli. Zakup im jakiś alkohol. O! Już się szczęśliwy zrobił w momencie. Dobra, ta śpi, ta śpi. On za niedługo będzie... On zaś będzie mył... Czemu on nie chce tego myć tutaj? A jak oni to umią robić? To oni wolą iść myć to do łazienki. To są głupki jakieś totalne. Głupki głupkowate. Co to się dzieje? Kurde, Ewald, nie czytaj książek. I no... Nie wiem. Może ona tak jęczy, bo tam ktoś leży pod kordłą. Chyba nie. Ona jest wyspana już. Przemyła Pawlow. Masz blat do krojenia, blat do zlewu. Tak, ale oni przy nim myli. Czekaj. Blat do... Blat. Taki by musiał być, nie? Dobra. To weźmiemy, spieniężymy. I... No, faktiken. Taki powinien być. Dobra. Corny. Łe! Co się stało? O. Tak, i teraz im kupimy zlew. Najtańszy, bo jest bieda. W Polsce jest bieda. Dobra. Teraz będzie fungać. Mięci przez słoik. Nie, akcji szalonych jeszcze takich nie było jakichś bardzo. To jest szalona akcja. Baba jęczy przez sen. A Ewald przeczytał sobie Pana Tadeusza. Głupek, głupkowaty. Może jest chora. No, na pewno ani jedne, ani drugie nie jest normalne. Gra Peggy 3. No. Gra powinna mieć z 18 przynajmniej, nawet z kuli tego, co tu się z tymi simami robi. Często. No, a Ewald teraz sobie o niedźwiedziach myśli. Typowo. Aż się zmęczył tym czytaniem.
Się tak czas przyspieszył. A! Zasnął przy kąpie. A mi się wydaje, że on idzie za chwilę do roboty. Za 4 godziny. To jeszcze by się mógł zdrzemnąć przynajmniej. Wypędzić demona, tak. Ona jest smutna, bo on się z nią nie chciał położyć. Serio wolał spać na krześle. Tak, bo oni się boją ze sobą tak spać. A może? Niech się dżemnie. No i widzicie, oni nie chcą, bo oni nie mają takiej relacji jeszcze zażyłej. Ja im chyba muszę 2 osobne łóżka zrobić. Oh, important. No ładno mi wybrałem bieliznę do spania, nie? A poszła czytać książki, no. Fajnie, fajnie. Tak normalna rodzina zdrowa. Oj, Bożyczku. A śnieg pada dalej. Ten twój Gwidon jakiś... On jest po prostu szarmancki. On na pierwszej... Jakiej randce, jak oni mieszkają razem? No cóż. Blada, no bo kurde... Oh, Zolgaga. Wow. Oh. Karu. Tetris zawsze spoko. Szczególnie w bieliźnie koronkowej. Pograne. Nie, Wlang nie są domyślnie małżeństwem, nawet jak ich zrobisz z jednym nazwiskiem w jednym domu. Dobra. No. Jest dobra w te klocki, kurde. Dokładnie. Kiedy ja streamuję w bieliźnie koronkowej? No, wolałbym nie. Cały czas będzie taka smutna łaziła. Kiedy my idziemy do roboty? Za 2 godziny. Oh, bleesh. Ewald zacznie pracę za godzinę. No dobra, no. Ale wali śnieg. Jo. Jo. Ona ma broken heart. Siema, show off. Ty masz do roboty iść, kolego. Za 26 minut do roboty. A przyjadą po niego, nie? Dobra. A, bo jej po prostu do głowy idzie, ona nie wie co chce. Marii nie ma pracy. No! To do roboty, kurde, niech idzie. To jej się Więc baba nie może mieć za dużo czasu, bo jej się miesza. Kim by ona mogła być? Widziałbym ją w pewnej branży.
Czy da się ich na studia wysłać? O, nie wiem. Może to w jakimś dodatku, czy coś? Mm. Może artystka? Kuchmistrzyni to się raczej nie nadaje. Dobra, niech będzie artystka sceniczna. Klub Gogo. I no tak nie idź do roboty. Granie Wiedźmina po raz N to oglądanie Niklausa w tym samym momencie. No to od miłej gry w Wiedźmina. Ja już na Wiedźminy na razie nie mam siły. Ej, przyjadą po mnie z roboty czy nie? Ej, ty się obudź. Ty do roboty idziesz. No, idź do pracy. Ładnie się przebrał. Rekin biznesu. Młody, przedsiębiorczy, pełen testosteronu. Idzie do roboty. Znikł. Poszedł. Baba została w domu. Sama. Co teraz będzie? Umyję sobie. Ej, czemu dalej nie myją w tym? Przecież dobry kupiłem. Ona jest chora. Na mózg. Kim jest? On jest operatorem pomocy technicznej. Brzmi strasznie. Ona ma depresję. Ej, babo, może idź się przebierz, co? Na coś takiego, nie wiem, normalnego. Siemano, popijemy. Myślałem, że jej... A nie masz w kategoriach zlewów kuchennych, bo ten wygląda na łazienkowy. No bez jaj. Klimakterium. Idź se telewizję pooglądaj. Nie może ona se sama coś śmiesznego porobić, nie wiem. Cyckami się pobawić. Kurde, jak ja bym miał takie cycki wielkie, to bym się cały czas bawił. Znaczy... Jakbym miał takie wielkie cycki jako mężczyzna, to bym się wolał ich pozbyć, ale jako kobieta, to bym się cieszył. Z samego tego. A ona myśli o całowaniu, ale jednocześnie wydaje takie dźwięki, jakby jej się żygać chciało. Takie... I dalej ślip to. Dobra, czekajcie. Zaprosimy kogoś na ran... No nie tak. Zadzwoń na linę pocieszycieli. O! Niech ją zawodowo pocieszą. Shunga. Hinurba Wanji. Hey, Fref. From boy, Ukinik. Trip. Siema, Bantokan. Sagane. Oh, Nibor. Oh, Tinuba. Yamal? Cabinet? Bin Fahab. Dunba. From boy, Ukinik. Trip. Ah, Brihe Ganib Benu. Nilsy. Do coacha niech... Do coacha Majka. I co, pocieszyli? Chyba średnio. A tam zaś te auto wybucha.
Gdzie zgubiłaś marzenia? Czemu się... Teraz się chcesz poddać, co ty? Dobra, babo, coś musisz zrobić ze sobą. Konstruktywnego. Weź ją zabierz na wycieczkę. Czekajcie, ona se będzie smażyła chleb. Marshall. Oh. Czekajcie, ja im ten zlew spróbuję zmienić, bo tu coś jest nie tak. Zlew. Aha, bo tu jest różnica pomiędzy umywalką a umywalka. Nie no, tu nie ma... Zlew kuchenny. Ej, ale bo tu jest tylko jeden zlew kuchenny, a reszta to są... umywalki. Umywalka, umywalka. Umywalka. Zlew kuchenny. O, jest, dobra. To czekajcie. Tego zlewiksa sprzedamy. To jest zlew kuchenny. O! Dobra. Suflo. No. Mam nadzieję, że jej się humor polepszy. Ja jak sobie kupuję rzeczy, to mi się zaraz humor polepsza. Zrobiła se tosta i idzie płakać na górę, mówię wam. Ja myślę, że tu trzeba zastosować środki farmakologiczne. Na przykład pawulonik. Z samego tytułu, że będzie mogła Meeb. Oh. Grubble. Dobry symulator. No czekajcie, no nie będziemy na boku szukać bolca, tylko poczekamy, aż wróci Hop z roboty może. Może by ją zabić. O, bo ona ogląda filmy o całowaniu i jej jest smutno, że ona się tak nie całuje. Kapoi. Dokładnie, co dopiero coś takiego w domu trzymać. Łoje. Przecież to by człowiek zgłupiał chyba. Albo gorzej, albo gorzej. Oh. Aha. Oh, Absol. Co ona może jeszcze zrobić takiego? Tutaj. A może niech zaprosi kogoś na przykład. Wabarani Zimze. Tą babkę, What do niech you mean? pogadają. Josh Maxine? Hinurba Wanji. Hey, Friff. Przyjęcie domowe. Dobra. Ale... A z tych... myślałem, że tą sąsiadkę idzie. Dobra, to nie chcemy jednak. Myśli o lamach. Ej, zrobiłaby sobie coś ugotowała na przykład. Coś takiego... Pan de muerto. Nie mogę? Aha, bo tu trzeba kliknąć jeszcze. Dobra, niech gotuje, jak to kobieta.
Hehe. A tost leży, a tościk niezjedzony pyszny. Benny. Co jest zaś? Aha, bo tu jest... Jaka ona głupia jest. Ja. Sprzątnij, a potem zrób. Ona ma problem, wiecie, ona zobaczyła, że po środku takiego wielkiego blatu leży jeden talerz i ona już zgłupiała. Ona już po prostu nie wiedziała... Wielowątkowość jej padła. Fricani. Gdzie ona... Anuba. Welna. Bakus. Dens. Martwy chleb? Film. Shivi. Huh? Ona aż do ludzi wyleciała, bo jej bije. Do głowy. Siema, Mistafar. Biegnie do domu. Niech ukradnie dziecko. Dobra, robisz pan de la muerte. Zagu. Zagu. Zagu! Kiedy do roboty? Dopiero za 17 godzin. No, zobaczymy. Skoczył skill! Siema, kruchy, czy mam ustawione, by mi się nie starzały? Nie no, niech się starzeją, jak w życiu, nie? Jak w życiu. Na brytwankę do pieca. No i czekamy. Ej, wyszło chyba, a tam w piecu było tego pełno, a ona ma nagle jedne na talerzu. No, spoko. Zaraz jej się humor poprawi. Takie dobre. Chleb śmierci. Mam wrażenie, że jej się nie poprawia. No i proszę! I kurde już od razu lepiej. Humorek poprawiony. Teraz by chciała popa. Poflirtować sobie. Dobra, idzie do kompa. Siema Rasta, witam. No i proszę, mówiłem. Pyszne jedzonko od razu poprawiło. Jak w życiu. Jak wam smutno, to... zjedzcie coś. Simsy gra. I myśli o kosmitach. Siema Virgil. Sznitę ze smalcem zjadła. Panie, to był super chleb śmierci, bardzo rzadki. Ty to potrafisz poprawić humor kobiecie, no. Pamiętajcie, jak baba wam będzie marudzić, to zróbcie jej kanapkę albo coś. Zdupiła kompa? Nie, wyłączyła chyba. No i już jest szczęśliwa i proszę, można... Ej, Ewald tu śpi w ogóle. Dobra.
uderzamy. A nie, on musi sobie jeszcze pospać. Dobra, on niech sobie śpi. On jak się wyśpi, to wtedy zrobimy action. Uderzymy, że tak powiem. Uderzymy w tę łonę. Dobra. Tylko on jest bardzo zmęczony, on się musi wyspać, bo on potem będzie zaś tego. Siema Cordis, witam. Potem będzie zaś narzekał. Że jest zmęczony. Ona tam co, we FIFA gra? Zalgaga. Niech laska zostanie youtuberką. Finabay. We FIFA na klawie i myszce to wam powiem. Wyższa szkoła. Co ona klnie? No i tu mówią. Corwa. Wulgarna baba. Nurch. Nurch. Korba. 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 Osiągnięty 3. poziom w gry wideo. Najważniejsze. Dobra, Ewaldzik, czy ty jest wypoczęty już? Jeszcze trochę. Na pragnienie awansu. Dobra. Dobra. Czy mogę podać specyfikację jej peceta? No to będzie tak. Voodoo FX i 24 mega RAM. Dobra. Słuchaj. Ty kończysz spanie. Ojej. Się spiął. Weź kąpiel. Szybko. I teraz tak. Szybki atak. Szybki atak. Popraw mu humor. O kurde. To trochę nie wyszło. Gorba. Oh, Kurwa! snarl. Uh-huh. Uh-huh. On jest spięty. Yauk. Pierwszy pocałunek! Ale to jeszcze nie to. Snurbiafa pelzo. Niech se normalnie pogadają fajnie. Vangu. On niech normalnie fajnie Wogricha. wyrzuci to z siebie. Warba. Będzie piękna sprawa. Baya. Flynn. Crummy. Ah. Oh. Yeah. Nah. Ugh. Oh. Idą ob... A ten jaki zły! Dobra, ta już jest przynajmniej zadowolona. Ten niech se idzie normalnie. Kąpiel z bąbelkami. Romantyczna, relaksująca. Był dym w robocie, no chyba. Chyba były dymy w robocie. Hopie, zaraz se zjesz. Idź się fajnie wykąp. Kurde, mnie nos swędzi. Chyba na wódkę. Czy coś. No i już szczęśliwy. Widzicie, ja generalnie wiem, jak uszczęśliwiać ludzi. Pomorze melduje śnieg. No, górny, wschodnie tereny Górnego Śląska meldują, że za śniegu nasuło aż za fest. Patrzcie, patrzcie, jak się rozochocił. Pa, pa, pa. Zaraz se zacznie bąki puszczać pod wodą. Można? Można.
Yiftebay. Niklaus streamuje, a ja nic nie wiem. No dlatego ja bym polecał obserwować Niklausowego fanpage'a na Facebooku, gdzie dzisiaj informowałem, że będę streamował na Nvidii od 14 do 17. Widzicie no. Nie można, kurde, lajkować, nie lajkować i narzekać, że się nie wie. Ale się bawi wężem. Yiftebay. Yasabanopsta. Szalony Johnny. O, chyba poszedł dzik pod wodą. Ej, ja bym chciał, żeby tak było w rzeczywistości. Człowiek się myje i nie musi sprzątać całej łazienki, potem wycierać, bo wszystko zalane, zaparowane, bo się woda cieknie po kafelkach. O! Użnął się w palcysko. Stanowczo z nim coś jest nie tak. Pa, zaraz będzie po ręce. O! Zaraz będzie po ręce. Injured. Ciul, te pół tych tomatów się wysypało. Dobry kucharz. Wężem od prysznica. A. No dobra, takim. Jakiś drugi poziom gotowania. Szałot jakiś zrobił. Szałot ogrodowy. Ej, ale jaki on jest głupi. Pado... On to... Zjedz to. Boże, dziwne badowanie ja. Zrobił sałatkę i poszedł spać do tego. Żerej to. Oh, warmta. Ta śpi? Śpi. Nie śpi, za 9 godzin do roboty. A on za ile? Za 10 Alki. dopiero. A. Pyszne. Trzyma widelec jak 4-latek. Tak. Ah. Choroba psychiczna. Ona musi jeszcze spać. Jest zmęczona. A nie, ona musi siku iść. Aha, ona ma zadanie, musi pisać dowcipy. A to jak to zrobić? Nie patrzmy się komuś do talerza. No, nie patrzmy się. Czas przyspieszyło strasznie. Idź, siku! Zdąży? Ona niech se weźmie, kurde, kąpel z bąbelkiem. I Wald zaśpi. Chciał coś, kurde, on by... Ja czuję, że on by się chciał wykąpać z nią. A on ma granie w gry wideo, a może przecież grał w gry wideo. Chciał siku i spać. No to mu rośnie. Dobra, a jak to u niej wygląda? Ona jest głodna, ale oprócz tego spoko. Ale śnieg wali teraz. Normalnie aż chyba... Tylko kurde, nie zdążę. Może jak jutro będzie padało, to nagram vloga zrobienia bałwana. Keep him missile.
Ale goliłem się wczoraj pierwszy raz golarką elektryczną i bardzo jestem zadowolony. Siema Szarlotka, nie będziesz zmieniał gry do tej 17. No nie, bo to... Co nam zostało? 2 godziny. To co to jest? To jest moment. To jest moment. Dobra, ona musi przestać się kąpać i ona musi coś zjeść. Ona musi sobie zrobić... Ona musi sobie ugotować... makaron ze serem. Bonsa! Kujawsko-Pomorskie też pada. No, w całej Polsce pewnie dzisiaj. Bo tu u nas mocno. Już wczoraj było, potem się tak trochę zaczęło topić, a teraz zaś tak wali fez a fez. Ewald. Pęcherz energia, on musi spać. A ta będzie ważyć. Waży. O, kurde. W warmińsko-mazurskim nie pada, no to przepraszam, to jednak nie w całej Polsce. Oh, Palingo. Słychać, jak on się śmieje przez sen. Witam Gorola. Nie obrażaj pan. Dobra, Ewaldzik zaraz się pojść, co? W bambetlu. A, miska na stole, ja miskę ustawił. Wieprz. Żadny. Pada deszcz. To ja już wolę śnieg. Jak deszcz. Dobra, on jeszcze niektóre pośpi, a do sracza powinien zdążyć jakby co, nie? Chyba. W ogóle jak coś do mnie piszecie, to tagujcie Niklaus, nie Nvidia, bo to ja wtedy tego nie mam podświetlone, tylko małpa, czy tam hashtag, nie, małpa Niklaus. Wtedy ja widzę dokładnie, że piszecie do mnie, a nie ten. Macie na Śląsku galat na święta. Galat? Nie wiem, co to jest galat. O, można tak. Małpa Niklaus. Team Niklaus. No, ale tak to widzę. Chyba Galert. A, Galert! Ale na święta? Nie wiem, no ja na święta nie miałem Galertu, ale mam teraz. Akurat. Mój dziadek robił. Chciałbyś mieć jakąś rudą córeczkę. Nie, nie bardzo. Znaczy, nie wiem. Ja nie jestem rudy i moja kobieta też nie jest ruda. To o ile to będzie moje dziecko, to chyba nie będzie rude, takie mam wrażenie. Mięso, groszek, marchewka w galarecie. To jest galert. Tak zwany. Czy mamy na Śląsku coś innego niż węgiel? No węgla to akurat... nie, mamy tylko węgiel. Tylko węgiel tutaj jest. Wszędzie węgiel. Wszędzie węgiel. Galert z rybą. Co? Tymbaliki. A tymbaliki to co innego. Tymbaliki u mnie się robi, moja mama robiła na przykład z kurczakiem. W takich małych miseczkach. Kurczak, groszek, marchewka. A galert to jest na przykład z nóg od świni, nie? Z nóg od świni, albo z łeba od świni. Nawet kiedyś mój dziadek robił. To jest taki tłusty przeważnie. To tymbaliki, a galert to trochę co innego. Przynajmniej tak to wyglądało u mnie w domu. Gdzie mieszkam na Śląsku? W Bytomiu. Takie miasto na wschodzie Górnego Śląska, nazywa się Bytom.
kiedyś ostatnie niemieckie miasto przy granicy polsko-niemieckiej. Bytom był taki, tak otoczony z 3 stron polską granicą, jak taka wyspa. Wyglądał trochę. Galard z tymbalikami. No, Galard jest taki chudszy. Tymbaliki są chudsze, no bo są z kurczaka, przynajmniej tak to u mnie wyglądało. Siema, chomik. Zagu! Zagu! Ah. O, chomik, widzę premium. Turbo wykupione. Dobra, ona jest w fantastycznym nastroju i w ogóle wszystko jest Ło, on musi iść siku! Szybko! Ah. Dobra, i robimy akcję. Kurde, akcja stuleja pęknięta. Uwaga, pękamy stulejkę. Pochwalamy wygląd. A ona nie pozostaje dłużna i opowiada flirciarski dowcip. Wodzionkę czy jadam? No, czasem sobie zrobię. Lubię wodzionkę, taką, ale taką nie z tam z samych suchy chleb i woda. I no taka porządniejsza, żeby była. Ah. Nie, nie przeglądaj sieci. Kurde, głupku, głupi. Miałeś romantycznie pochwalić wygląd. Czemu Śląsk jest na południu, a Dolny Śląsk jest wyżej? To chodzi o kształtowanie terenu. Górny Śląsk jest bardziej górzysty. This poor. Oh, Zarps. Oh, honey. Dobrze jest, dobrze jest. Mishka. Windu. Ah, Pinkira. A mookie No ona fajnie robot. flirciarska. Arben Dufour. Akcja pękająca stuleja. Nelfi Duba. I romantyczny film w tle. Life Canar. Pando Crest. Oh, Harfin Wanu. Ajerkuchy czy lubię? No lubię, ale ostatni raz jadłem, Hayu Sabe. Toba Boyo. nie pamiętam Zarb's kiedy. Canoe. Ale Mim's lubię. Tefusha. Arben Duba. Vene Oh. Nuch Quos. Oh. Dorna. Akcja prawiczek 100. Ja. Oh. Jak używasz Better Twitch, a nie używam, ale muszę zacząć Avanti. No już tak tyle razy sobie to obiecuję i zawsze zapomniałem. Muszę sobie Better Twitch pobrać, bo po prostu mam zwykły czat i mam ustawiony ciemny, bo ja jestem do ciemnego przyzwyczajony z hitboxa. A, w ogóle takie info wam sprzedam. Może tutaj niektórych będzie cieszyło. To jest na razie takie tajne info, to nikomu nie mówcie, ale prawdopodobnie od lutego będę streamował regularnie na Twitchu. Także wiecie, tam kanał Twitch TV Niklaus już jest taki, to można followa ostawić. No. Także takie wielkie zmiany się szykują. To przyjedź na Ajerkuchy, bo żech narobił. Chłopie, to nie most tam baby jakie? No by ci pomogła. I co? Poflirtowane. Beauvais. Bowej. Ej. Jaka ona jest? Report. Oh, Couture. Czemu na Twitchu? Kurde. Nie wiem. Nie umiałem odpowiedzieć na pytanie czemu na hitboxie, to czemu na Twitchu też nie umiem. Baba w robocie, a ja mam urlop. A, widzisz. Zombo Freezebay. Baba poszła do roboty. Tylko ale ci. Co to są brat kartofle? Brat kartofle to są pieczone kartofle. Z ogniska dobre są, fes. Poszli do roboty. Co?
Marie została zaproszona na wygłoszenie toastu na weselu swojego najlepszego przyjaciela. Przecież ona nie ma przyjaciół. No dobra. Czy rozegra to bezpiecznie i nie puści pary z ust o różnych sprawkach przyjaciela, czy wypaple wszystko, licząc na to, że będzie z tego kupa śmiechu, a może nawet prawdziwy występ? No kurde, dajemy czadu. Niech się dzieje wola nieba. Dobra, oni zaraz wrócą z roboty. Marii jeszcze nigdy... Ale poszło, kurde. Poszło dobrze. Ej, wrócili już z roboty? Nie, jeszcze nie. A Marii już jest wydupcono. Znaczy wydupcono jeszcze nie. Dobra, wróciła. Co ona musi? Energia. Czekaj, Marii, idź się wykąp. Nie, ona musi się zdrzemnąć jednak. Siema, Ksaru, witam. Dobra, Marii poszła spać. Podlinkuj kanał na Twitch. No ale... Akar, piszesz do mnie małpa Niklaus i nie umiesz znaleźć mojego kanału na Twitchu, no... Nie. Można kliknąć na to i przejść na kanał. Wszyscy śpią. Powiedz coś po śląsku. Uwaga, coś po śląsku. Kurde, się ciemno robi. Ale śniegiem dupczy. Szalony. Co tam Marii? Dobra. Marii idzie ważyć. Marii niech się uważy. Rybne taco. O. A Ewaldzik musi się zrobić coś zabawnego. Ale najpierw spać. Po śląsku się gada. Znaczy jak już to po śląsku się godo. Co ona ciapka pusta robi? Punchkraut. Kurde, ale byście taką chcieli mieć kucharkę w domu, co? Nie mówcie, że nie. I ciul po palcysku. A jak się wyśpi, to nie chce coś zrobi śmiesznego. Popatrzy wesołe filmy na Sim TV. Siema, Pomro. Co w dupio? No fajne taco. Rybne taco Hemingway. A chyba jej to nie smakuje za fest. Abo? Że nożem po palcach się nie chlastam, to dobrze. Wiecie, baba bez palców to już jednak jest tak, no... No niekompletna. Nie jibsy. Nie jebzi. Muszę oświecić światło. Nie trawi hip-hopu. Może. Ale się nauczyła myć gary normalnie. Czy będzie jakieś hizzy z Bonkolem później? No jak będzie miał ochotę. Albo po mnie streamuje Bonkol. Jak miał ochotę na H1. Jak najbardziej, jeszcze jak. Oh, go, Marga. Fajne mu ABS-y. Ja. Ja, ale ona energii. Energii.
źle przygotowała sobie jedzenie. A mogę zamówić pizzę czy coś? Pizzocha, kurde! I pepperoni! Sloofa Clave. Czyli dzisiaj kanał Nvidia jest śląskim kanałem. Befallen Narble. A przede mną Kiara streamowała, a ja nie wiem, czy Kiara jest też ze Śląska? Wixana Zarspa. Sick Luna. A potem po Bobąkolu też jeszcze ktoś chyba streamuje. Przyjedzie pizzocha, a ona tak ubrana. Kiara z Będzina, ale poważnie? Ojej. To przykro sprawa. Fes a fes. Pizzocha! Eno, babo, pizza. Ibn Chumcha. Oh. Romansik z dostawą. No niestety to jest dostawczyni. Jeszcze taka... Jakby to... Półnaga baba... Oh. Co jest? Skłajba. Co to się... Wydupiej! Raus! Raus z mojej chałupy! Wobi. Meb. Wek! Zarpi. Nie rakiety! Ino raus und w... Czy ona mi do sracza wlazła? I się straciła? No żryj ta pizza. Niech Iwalda zawoła. Buncha. Plus. I tak, Ewald, chodź sam. Pizza żech kupiła. Nie chcę tej całej summer holiday. Tyś miała zawołać na posiłek. Ewald już nie śpi. Ewald idzie skorzystać. A potem, kurde, jeść pizzochę dobrą. Zaraz się poist, co? Biedak. Co, już lepiej? No ja, już lepiej. A po jedzonku można by opowiedzieć flirciarskiego dowcipasa. Oh. A ona mogłaby na przykład, kurde, objąć. Shibes. No co jest? A bo ona jest taka zmęczona. Ale to nie no. No nie. Cześć Sasek, cześć Miguelito. Oh, me gusta. Uszta. No nie poszło, no. Tym razem się nie udało. Oświecimy sobie softboxy. Debu. Una turbarsba. Turbospur. Ah. Turbospur. Blablabla.
Siema Andrzej Brzechwa, siema Sebensor, witam, witam. Czy to sama rodzina, którą wrzuciłeś na YouTube'a? Tak, to jest kontynuacja rodziny Gizdów, która jeszcze nie jest rodziną de facto. Dokup drugie łóżko, mogli się wyspać, bo na zmianę nawet nie mają kiedy pogadać, a jak zaczną spać razem, to jest sprzedaż. To jest bardzo słuszna koncepcja. To jest bardzo słuszna koncepcja, Avoid. żeby się wysypiali i żeby się mogli elegancko bajerować. Ugh. Ugh. Oh. Bo dźwięk choby się pejczem chlasnął. Whew. On nie ma zabawy, on musi... Graj w grę, Ewald, graj w grę. Dobra, ona niech się jeszcze wyśpi. Dobra, styko. Ah. Idź se, nie wiem. Poczytaj se coś i będziesz mniej głupia. Już nie powiem mądrzejsza. Ale nie na łóżku, bo ja chcę je sprzedać. To idź se poprzymierzaj stroje, jak to baba. Baby lubią takie rzeczy. A co ja taki żółty? A, bo takie światło wlazło, wjechało. Czekajcie, ja tylko jedną rzecz sobie muszę w kamerze zobaczyć. Biel automatyczna. Jest, ok. A jakbym zrobił takie coś? Czekaj, tak? O. O, dobra. A w ogóle... A, teraz spoko. Tam... Nie, miałem nie tego. Nie czytać. Dobra. Te łoże spieniężamy i kupimy dwa takie, no może nie takie najtańsze, ale kupimy im tak. Różowe pod babkę i bardziej mięskie takie pod chopka. O, no, blisko, romantycznie, ale bez przesady i okej. Witam cię, Piotrek CJ89. Kurde, ona jest fajna sztuka, jakby jeszcze taka głupia nie była, ale... Yibs. Dobra, ten już się trochę tego, czaty na Interi. Łowca cipek XXX69 Slask. Nooch. No i mogą teraz spać i jest elegancja. Ona se pójdzie siku. Fajnie. W ogóle kiedy oni do tej roboty łażą? Ona za 5 godzin, a on za 6 godzin, dobra. Ona niech se weźmie, kurde, kąpiel na szybkości. Siema Robert, witam. Myślałem, że ona się walła do tej wanny w ubraniu. Ewald i tak będzie sypiał na różowym. No tak może być. On jest taki troszkę... Tak zwane coś mu się do głowy robi. Do głowy, hej pasterze! Ona jest kurde flirciara. A czemu mam granie w gry wideo niezaczęte, skoro on grał w gry wideo? O, poszedł spać i wreszcie się wyśpią normalnie, a nie na spółę.
Dobra. No. Wreszcie mogą się normalnie wysypiać. What's that? Ewald do roboty za 3 godziny, a ona za 2 godziny. Dobra, Ewald, nie śpimy. Tylko bajerzymy. Kurde, pierwszy pocałunek to jeszcze nie. Pierwszy pocałunek to jeszcze nie. On by mógł na przykład jej coś tutaj takiego, kurde, poflirtować po prostu. Hana Dens. Ah, A ona mogłaby z nim na przykład ucały dłonie. Nie, no to jeszcze nie czas. Ah. Mogłaby na przykład, kurde, jakieś Lick takie... the Trebane. Clues Takie jakieś Honolulu. objęcie chociaż, żeby było. A boo boo. A freezok. Aha. Crin. Pinka fliff. Floon. Będzie action. Oh. Loonsti. Dobrze! Ah, Watuni Grauhispa. Woga. Koleś się z tej piżamy nie przebrał. Shoib. Nelfi Duba. Oh. Nibui. Nie byli. Resham. Wręcz róże. Slongy. Nie, to jeszcze nie czas. Zresztą baba hop róże. To jakoś tak... Trzymam. A tak mu po prostu tak pochwalić wygląd by mógł. A ona mu tak na przykład by mogła... Febine. Nie wiem... It's shoop. Gee. Szepczeć uwodzicielsko. Snibara. Dubna Timfi. Watanini Choff. Z fab dressów, tak. Siema Whisper in Flames, siema Turpagan. Aga. Clabe. Cootis. Oh. A wiecie co ona mu powiedziała na ucho? Yeah. Uuu. Skiba Yamoob. A na ucho powiedziała mu tak. Hitler nie wiedział o Holokauście. To nie jest niemoralne. Ale to nie jest rodzina. Ja po prostu miałem ich zrobić jako rodzinę, a zrobiłem ich jako obcych ludzi do siebie. No i tak. Siema Ninja. Witam cię. Siema Dawid. A ta pizza zdupiona tu jest, ej. To trzeba wytorbić, a nie zjeść. Wydupc. Siema Krako, witam. Siema Ezio. Ezio. Poradnia przedmałżeńska. No, nie wiem, czy to jest dobry pomysł się stosować do tego, ale jak kto chce. Weź to jeszcze wydupc. A głupio trochę jest, że oni tu na przykład, że im broda nie rośnie, nie? I że się nie muszą golić i tak dalej. Oby było spoko. Marii taratata. Siema mate.pl. Witam Kido Stodzik. I jakby do mnie wjechali terroryści, to byś dzwonił na policję. Nie. Było tą pizzę do lodówki wciepać. Pizzę do lodówki, odgrzana potem taka pizza niedobra jest. A ja o nich dbam, żeby mieli jak najwyższe standardy. A oni do roboty poszli. Marii już jest wydupcono fez. Awans! Będziemy zarabiać miliony cebularów. Cebulionów.
Ale teraz idziemy spać. Czy ja mam tylko złudzenne, że ty więcej streamujesz na Nvidii niż u siebie? Znaczy ja na Nvidii streamuję raz w tygodniu. A u siebie na Hitboxie, no tam czasem streamuję, ale mówię. Ale prawdopodobnie od lutego będę streamował na Twitchu codziennie. Oh. Ale to tajemnica. To jeszcze nikomu nie mówcie o tym, że tak będzie. Ale jakby co, to kanał Niklaus na Twitchu już jest, można followować. Oh, Neeb. Na razie tam kolekcjonuję followy, tak hobbystycznie. Dobra, Ewald. Ewald musi spać, musi się umyć i musi się bawić. A Marie Ugh. musi So. spać. Co? Co się z nim stało? Patrzajte. Jaki on jest brudny. Jaki śmierdziel. On już chyba kiśnie. Ewald. Zawiodłeś jako mężczyzna i jako człowiek. To na pewno nie wpłynie pozytywnie na ich i tak w bólach rozwijającą się relację. Aby się z gównem bił. Moja babcia tak mówiła. Mówi, coś ty taki brudny, abyś się z gównem bił. Ej, a może... A może on robi za Hasio-sznupka tak naprawdę? Albo tak zwanego Hasionura. A nie jako jakiś tam pomoc, czy coś tam, czegoś tam. Może to jest regularny Hasio-sznub. Fra. Ej, co mu się dzieje? Aha, bo jest bez zabawy w ogóle. Kanał to tylko Niklaus. Tak, tylko Niklaus. Tak normalnie pisane ny i kyle a usy. Zresztą jestem tutaj na czacie z moderatorem, to mnie znajdziecie łatwo. Nawet wam napiszę, patrzcie. Napiszę, uwaga, halo. Halo. I to ja. I w ten sposób możecie znaleźć mój kanał, klikając na mój nick i przechodząc na kanał. Czy mam już dać unfollow? Nie no, żadne tam unfollowy. Co wy to? Halo, halo. Aha, bo jest opóźnienie i prędzej tego. Prędzej wy to widzicie, jak ja to powiedziałem. Czy tam na opak. Ej, straszne syfiarze są z nich. Oni tak zostawiają po sobie takie syfy. Nie takich chciałem stworzyć, powiem wam trochę. Ona jest pobudzona, ona tak oby normalnie w żyłę dała. Oh. On musi się bawić coś. Ej, ja bym im kupił jakąś... O, i to jest niegłupi pomysł. Ja bym im kupił... Mamy hajsy, zarabiają, wszystko jest. Ja bym im kupił jakąś wieżę, czy coś takiego. Żeby oni mogli muzykę sobie grać. Albo może drugi komputer bym im kupił. Czekajcie, zaraz zrobimy wieża. Wieża stereo. O, są jakieś takie sprzęty. Magnetofon Jazgot. Głośnik ścienny Rezydent. Siema Asia, siema Costello. Gramofon to może nie. Boomboxa. Takiego może, kurde, byśmy im kupili. Idzie to postawić, a to tak głupio trochę, żeby to stało na ziemi, nie? Okej, by to szło udupić na stole, to nie. A wyżej to tak... Taką półeczkę bym im tu zrobił.
Magneto... ja zgadzam. Siema Paulinka, witam cię. Po Barabara zabawa rośnie. Ale oni jeszcze nie mogą Barabara, bo oni nie są jeszcze na takim na takim stopniu. Czekajcie, ja bym im najpierw kupił... Ja bym tu zrobił małe przemeblowaning, wiecie? Ja bym zrobił takie coś. Ja bym to przesunął tutaj. To bym przesunął tutaj. I kupiłbym im jakąś taką komutkę małą, czy coś takiego. Czekaj, takaj to były te sprzęty wszystkie. Bo tu se wpiszę komoda. Coś takiego na przykład. Ile to kosztuje? 1000? To nie. A choby taką. I czekajcie, to tak będzie coś takiego. O! I pyk. I kurde. Czekajcie. Wieża. Wieża stereo. I pyk. Co to tak krzywo stoi? Fotel do czytania. O, to też jest niegłupie. Dobra, no niech stoi tak. Jakieś to zdupczone trochę, ale okej. Ten szrank to by my tak wydupcyli. O. I fotel. A taki nawet by mógł być. Pod kolor Twitcha. Pyk. O. I kurde, już standard życiowy rośnie. A co on by chciał? On by chciał... No to kurde, weź se pograj w gry. Siema, Polok. On jest cały czas znerwowany jakiś taki. A Marie zyskała sprawność fizyczną. Ona sobie już fajnie poradzi ważyć. Różne tam maszkety. Będzie dobrze, jeszcze będzie dobrze. Barierkę przy schodach? A co, spadną? Tarura, rura, rura, rura. No i proszę. Siema Cody Joker, witam. Kiedyś by było Tyn Pedalski. No. Proszę, i ona sobie teraz może siednąć. Aha, ja muszę wybrać grę, tak? A, to widzisz. Graj w grę Simowie na zawsze. I ona sobie siedzi, je, on sobie gra, muzyczka sobie tyn. I jadymy. I widzicie, jakie usprawnienia do domu zostały wprowadzone sprytne? Musisz wybrać gry... Aha, w co można zagrać, jak ma się korepetycję o 17? We wszystko. Jak po szkole dzisiaj? No, na WF-ie najgorzej, wiecie? Na WF-ie to tak... Kurde... Na WF-ie lipa. Nie mogę zaliczyć tego. Zatrzymania na jedne tempo. No, Iwald zaraz zejdzie przed kąpem. Dobra. Opryskaj potwora spod łóżka. Co? Dobra, on niech już nie gra, już mu zabawa skoczyła. Marie idzie... Ale on tu miał iść spać. Kopytki. Nie, kopytki już mi dobrze idą.
Tilsk. Veruda Inst Abdu Kek. Torga. Dobra. Weź to wyłącz, bo to będzie wadziło. Niech śpią. Moje małe eksperymenty socjologiczne. Aha, dostałem osiągnięcie introwertyk. No fajnie, no. I teraz wysikać, zjeść. I do roboty kiedy? Za 19 minut. Chyba się spóźni trochę. A Marie musi na siku i zjeść też. Dobra, on się musi coś... Niestety musimy zjeść coś na szybko. Boy. Bo Orzavate. nie zdążymy do roboty. Zatwardzenie. Jemu się wspomniało na sraczu, że on jest głodny po prostu. Czas iść do pracy. Ewald. Oh, Warmta. Dobra, zjesz w robocie. No. Marie pucuje wannę. U, jaki syf, jak na basenie gorzej. Śpimy o eksperymencie genetycznym. No. Aby się przebrała, bo wodzi na pokuszenie, jak w takim ubraniu łazi. Dobra, co będzie robiła? Coś waży. Palingo. A, Paulingo. Tak czułem, że... Oje! Shuna. Tak czułem, że to będzie to. Trzeci poziom gotowania. Ser z pieprzem. Najlepsza potrawa. Ja mam zainstalowaną dwójkę, czy jest jakaś różnica oprócz grafiki? Znaczy, no nie, no są różnice, też nawet nie pamiętam jakie. Ale pamiętam, że jak tą grę dostałem, to byłem tam zdziwiony, że niektóre rzeczy to można, że jest regres tak jakby, że tu w tej części można było mniej rzeczy robić niż w tych, nie umiem się wygadać, niż w tych wcześniejszych. Poszła zaś spać? Wszystko dobrze u niej. A ona miała co zrobić? Pójść na 2 randki, miej chłopaka albo dziewczynę. Pisanie dowcipów. Pisz dowcipy. O. Nie graj w gry, no pisz dowcipy. Siema Julia. No, to jest taka trochę nerdziara. Ale się zajarała.
Pisze jakieś tam śmieszne rzeczy. Wice tak zwane. Dobra, tu by trzeba było sprzątnąć tą miskę, a to stary zrobi jak z roboty wróci. Pika buda, buda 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 bu. Rusztowanie rozkłada. No, ja bym im coś do tej chałupy kupił jeszcze tak za niedługo. Na przykład może tu by się zmieściła jakaś półka i bym im tu coś, nie wiem. Co by można było im jeszcze kupić? Co by im poprawiło, jak myślicie? Co by im standard życia dźwigło? Siema Znamir. Czemu ja mam taki, czemu jestem taki przerzucony? Czekajcie chwilę. Basen. Obrazek na ścianę, bieżnie. Żelazko. Basen na grubo. No bo tak do łazienki żadnego jacuzzi im nie zmieszczę. Coś ze sportu. Czekajcie. Siłownia. Mógłbym w sumie im kupić jakiś... A to jeszcze nie mogę. 6. poziom kulturystyki aż musi być. Jakie to są drogie rzeczy! Ej, a może bym im taką bieżnię tutaj wtorbił? Bieżnia tu się nie zmieści. A u góry? Ej, tu by szło. Tu bym im mógł bieżnię zrobić. O! No i dobra, i niech biegają. Niech biegają. Musimy trochę hajsu więcej narobić, żeby coś tutaj więcej próbować działać. LOL, sorry, wszedłem na stronę jakąś. O. Mini cmentarzyk. Będziemy tam chować tych gości, co przyszli i im jedzenie nie smakowało. Dobra, ojciec niech wraca z roboty już. Tak, będą się rozbiegać stąd i na bieżnię wpadać od razu. To jest słuszna koncepcja. Siema Siekierezador, witam. Akwarium postawić. A, w sumie? Czekajcie, po ile akwarium takie małe? Niech mają jakieś coś z życia, jakieś odpowiedzialność. Kościak, ryba dla mięczaków. Kupimy im kościaka. O, niech mają. Na parter przez okno wypadną, no. No i jest kościak. Jaki faktycznie kościak. Ale ta rybka jest, ona jest z kości, to ona nie może chyba umrzeć. Stary się spiął się w robocie. Marii do roboty za godzinę. Stary jeszcze nie wrócił. Fishbone, no. Tak zwany, mi się najbardziej podoba jak boner po polsku tłumaczą na kościej. A ja kiedyś jadę pociągiem, zatrzymuję się gdzieś tam w Polsce, gdzieś chyba na północy, patrzę miejscowość Kościan.
He! Beka. Dobra, ojciec, wyjdź wcześniej z pracy. Wyluzuj się. Idzie tu marihuanę kupić. No, ta se fajnie żyje. Tylko higieny trochę jej brakuje. Ona by się musiała iść wykąpać. Idź się wykąpać. Może opowiadać dowcipy puk puk. Kto tam? Hipopotam. Kto dzwoni? Ktoś dzwoni. Czy to szef? To szef. Co ten szef chce od nas? Spóźniłam się do roboty. A! Wszystko inne nieważne. Czy wiem, jak się nazywa mieszkaniec Kościana? Nie wiem, Kość? Albo Kościej. Mari, do roboty! Gipko! Bo nas wydupcą i nie będzie na chleb. Stary wrócił. Kościan jest pod Poznaniem, no czyli Polska zachodnio, trochę północna. Dobra, stary wrócił, zmęczony życiem, głodny, dojada płatki ze śniadania. Trochę go żal, powiem szczerze. No. Czekajcie, co on może w ramach aktywności robić? Programować. A to, aha, osiągnął to. Ale ma idealny nastrój w ogóle. Memy z Dudą. Niech idzie się polotać na tej... Kurde, na bieżni. Ej, dobrze to robię? A, dobrze. Aha! Nawaliłem tego tyle przez przypadek. Myślałem, że to się nie zaakceptowało. No, patrzcie. Ja z nich zrobię ludzi. Ja z nich zrobię ludzi. Dobrze, dobrze. Przypomniało mi się, że ja w tym tygodniu na siłownię muszę pójść, jeszcze nie byłem. Nie można się... nie można się zastać, potem będzie coraz ciężej. A ostatni tydzień przed świętami nie byłem. Biega? Biega. Widzicie, nawet Simsy pokazują, że aktywność fizyczna pozytywnie wpływa na poczucie, na zdrowie, na wszystko, także weźcie sobie to do serca. Zaraz się zdupi z tego. Muszę sobie telefon podłączyć do ładowania. O Jezu, ile mi powiadomień przyszło. Jak idzie na siłce? No mówię, dawno nie byłem. Co tam u starej w robocie? Jest nieswoja. Bicek rośnie, bicek rośnie. Bezprecedensowo. Powiedz rabarbar. Nie, nie powiem. Nie ma opcji. Dobra, on się kąpa. Bo jest zaniedbany higienicznie. Marie w robocie jest zaniedbana też higienicznie. Co to jest za gra? No, co to jest za gra? Takie trochę Call of Duty. Takie trochę Toka Race Driver. Taki trochę Hearthstone.
trochę Overwatch, Yes, odrobina League of Legends, Northstar. trochę Minecraft, trochę szczelanka, trochę nawalanka, trochę Today. strip poker, Foot new. Yip today. trochę taki Battlefield. Nibui Kajciulos na ninja. siłownię. Nie mogę ci powiedzieć, bo mnie będą sztalkerować ludzie. Cenzura na sutki. Jest cenzura na męskie sutki? Nie jest. Są pokazane. Nib nub. I to jest, kurde, męskie można pokazywać, a damskie nie. I tylko dlatego nie można pokazać damskiego sutka, bo co? Bo jest na większym cycku, Yip today. a samego cycka bez sutka można. Foot new. No i nie ma sprawiedliwości. Nib nub. A zabawa mu powinna rosnąć. A mu spada. O co to chodzi? Ja myślałem, że jebcie w łeb. Yes, sir, but Northstar. Nib nub. Yip today. Dobra, weź to posprzątaj. Zrób sobie coś fajnego do papu. Taki dorosły chłop, a w Simy gra. A co? Nie można? O! Kanapka z bekonem. Proszę raz, pyk, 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 na szybkości. No i taka sytuacja. Elo, kurde, Benz. Oh. Zobaczymy, jak mu to pójdzie. Te ważenie. O, ciul już po palcysku. Bepso. Bepsą. Ja kiedyś się tak w palec uciąłem. Kroiłem bułkę takim nożem z ząbkami. I ciąłem i mi zjechał. I tak jeszcze po palcu przejechałem tak 2 razy. I się wciąłem tak w opuszek, tak z pół centymetra. I tak mówię, o tam przeciąłem się, nic takiego, nie? Dałem to pod kran, ale tak bolało. Córestwo. I tak nagle mi się tak słabo zrobiło. I mówię tak, o. I normalnie w ostatnim momencie mi się udało siednąć na łóżku, bo bym zjechał po ścianie, nie? Jabin, laundry chulo. Bafna. Co tu coś śmierdzi? A nie, ona śmierdzi, idzie się kąpać. Dobra, tym se w dupie fajnie. A potem byś to umył, syfiarzu. Tężec. Ale to było z pół roku temu i żyje. I jeszcze. Ale wiecie, tak mnie po prostu sama, tak ta myśl o tym, że ten nóż tak głęboko w tym palcu i to wszystko mnie tak obrzydziło. Ble. Aż mi się słabo zrobiło. Oh, Cardul. Wody narozlewała. Oh. Ale beka. Ej, to jest ten nastrój. To jest ten nastrój. Musi być atak. Musi nastąpić zaatakowanie. Szalone spojrzenie, a potem musi być, kurde... Musi być flirciarski dowcip. To jest ten nastrój, to jest ten czas. I musi być dokuczanie figlarne oraz szalone spojrzenie. No, jeżeli umysł pozwoli wyjść z łazienki. Pauja, pauja. Zarp Samzo, Quink, Quink, Abba. Aba? Aha. Yay, boo. No, spoko poszło, tylko... A im się obu tak siku chce bardzo. Czy bułkę zjadłem? Zjadłem. Warbadoo. Larkin Fruit. Zerpicor.
Nie, nie, tego, już i lepiej idź siku. Turinga. Soida. Shimi baye. Dabo. Shed. Dabo. Nie, on Elza nibsadu. o słońcu gada. Impreda. Impreda. Soida. I o lamach. Shimi baye. Dabo. Sheza. Sefis. Flimon shusha. Wayne. Siusiak. Uh-huh. Ehe. Flimon. Kwak, kwak, haha. Duba duba. Duba duba duba. Zejście się przy pierwszej randce. Poszą nyny. Ale fajnie, szczęście. Joto dupca! Alarm! Alarm! Szybko zatrudnić! Nie! Summer Holiday wydupiej! Toniemy! Góra lodowa! Jota w tym cychaltrze. Jerona! Tryska! Janelle. Bethite Falca. Benu. Niech sama naprawi. Następujący termin sobota. Chyba was podupcyło. Ej, a Ewald byś mógł sobie pójść siku. Alarm! Alarm! Ja alarm, alarm i potem strażaki przynoszą łóżko, nie? So. On... Jaki dramat! Ale kur... Dobra, to jest hopsko robota. I jeszcze zdupił sracz! Jezu! Nie, tutaj rąk! Toniemy! Toniemy! O lol! Tego się nie spodziewałem. Na dwa baty. Na dwa klucze, przepraszam. Taka woda dupę myje od razu. Ten Ewald ma coś z setosz. Co wy gadacie? Dobra. Belchob. Hajs skasowała. Ah, Dukna. Skipabora. Szkipabora! A Marie niech waży jajecznicę albo chipsy, albo nie. Chipsy ze salsą. Oh, scoofa. Skufa! Kurde, jak ci brakuje zabawy, Ewald, to weź se szpilnij na kompie. W giereczkę. Big Block. Czy tam Big Lock. Marii, zaś w tym ponętnym ubraniu kusisz. Trochę. I po palcu. No, zabawa rośnie.
Dobre, i Waldzik. Co ty tam łonacys na wierchu? Kurde, ale on jest dobry w te klocki też. Nie? O, niech se potańczy na kąpie. Co, dobre? No ma takie spojrzenie martwe, takie tępe. Czy jarała się chata? Nie. Nie jarała się chata, bo zamontowałem czujniki. Dostałem SMS-a, jak dotknąłem telefon. Rasta, to musisz w odpowiednim formacie. 16:9 musi być format. Zmieni makijaż, wygląda jak kaszalot. Chakerson, ty byś chciał takiego kaszalota w domu mieć. Ah, no. Dość tego grania. A, czekajcie, Ewald. Weź to wyłącz. A to można samemu. Co ci zaś? Energii brak. No to idź się dżemnij. Albo śpi. Kiedy robię akcję basen drabinka? Nie wiem. A tu idzie w ogóle to zrobić, bo z tym jakieś problemy kiedyś były. Szlagrów nie ma. Ah. Simsach. O! Oh. Dobra. Marii, ale weź idź się, proszę cię. A nie, to Marii. Coś takiego ładnego. Może to? No, mogą wyłazić bez drabinek, właśnie. W tym problem. Proszę Marii. Szczęśliwa. Ah. Przeszczęśliwa. Ah, Deul Sibda. A Ewaldzik? Też spoko. Ewaldzik, weź sprzątnij. Co on tam robi? Chyba idzie. Marii waży. Oh, ah, ah. Cz. Czy da się zabudować w pokoju bez drzwi? Tego nie próbowałem. Będzie wspólne jedzonko. Rogan and Pizda. Nie mów pizda. Nie można, na Nvidia jesteśmy. Chup. Kuzip. Freen. Dromus? Yeah. Dobrze. Bay. Varric Sonoy. Yes. Sons. Oh, yeah, Bahorm. Czy można mieć krasnala artystę w piwnicy? Chyba można. Siema Black, witam. Ivana Wig Ob. Ah, that ish. Zobo Freeze Bay. Najpierw jedzonko, potem kopulowanko. W pełnej wersji to brzmi tak. Najpierw żarło, potem tarło. Polina or Bees. Dobra, Patabe. Stoon. atakujemy. Zifflefuba. Jakiś grubas przyszedł. Ej, to jest HS!
HS do nas przyszedł, tylko że się przefarbował na blond. I to jest, tak patrząc na jego masę, to jest taki HS za pół roku. HS, co ty w Overwatcha nie grasz? In a prep. Sorbet. Revna. Kalina. Co za przypadek? HS plus. Dobra, jedziesz. Jedziesz. Czekajcie, z pocałunkiem to jeszcze nie. W sumie takie na razie takie robimy, wiecie, delikatnie, żeby tu się nie spłoszyli, żeby do tego... O lol, do HS-a wyszli. Warba. Quibs. Mwah. Budaba. Ubudaba! Ubudaba dubadiba! Yeesh. HS, fajny stulej. Kapuna. Kalusibafa. Oh, Viene Flemen. W Katowicach na turniejach są jakieś turnieje H1Z1? Pierwszy raz pocałuję pójdzie z górki. Dobra, idealne nastroje, idealny czas. Moi drodzy, uwaga, to jest ten moment. To jest ten moment. Nie patrzcie. Niepełnoletnia młodzież, proszę odejść od komputerów. Patrzcie, co będzie. To jest to. To jest this is it. Oh, the nerve. Ubadiba! Quosa. Uh-huh. Uh-huh. Yibs, Sharuna in a preb. Oh, Viene Flemen. Lumbic Wixen. Dinks to Grouse. Volushoka Venetia. Poszło. Wszyscy serduszka na czacie muszą lecieć. Chopgaway. Huh? No i poszło. Poszło dobrze. Egon. Jaki Egon? To jest Ewald. Ja wy już bara. Nie można bara od razu. Ma trochę za duże cycuchy. Nie ma czegoś takiego jak za duże cycuchy u kobiety. Robida. Dobra. Ho. Kurde, jedziesz. Jedziesz, Ewaldzik. Całuj go po rękach. Całuj jego dłonie. Niech on w łonie twym utonie. No, to później. Apago Frieza. Pyk. Kill. Oh, uh-huh. Dorna. Larbin. Flarb. Oh. Ooh, Libby soup. Dorna. Waba. Trincana. Łaba dziaba. Eximta. Vorsabe. Subi Whip. Siubi-dubi. Kto to jest? Co to jest za gościu? Halo? Panie kolego? Kuj żelazo póki gorące. Seffies. Czekajcie. Shusha. Wayne. Skąd to już wyciągnę? Nie należy tyle myśleć. Co to za... A, poszedł se, dobra. No, poszła do roboty, a my wchodzimy na Roxę. Nie no, żartuję, idziemy siku. To już nie bądźmy tacy, nie skaczmy, nie róbmy na boki, jak to się mówi. Solosz. Paździoch, stary erosoman, tak zwana małpia czaszka. Roy. Rachunki.
A my nie mamy skrzynki. Albo mamy? Chyba mamy. Ale nie mamy rachunków. Poszła. Poszła. Nie, żadne flirciarskie zapoznanie, nic z tych rzeczy. Co my możemy robić, żeby się zawodowo doskonalić? Grać w gry. Ej, to piękna sprawa. Można zarabiać na graniu w gry? Nie może być! Co to jest Zollstock? Zollstock to jest taka miarka, taka rozkładana, taka do mierzenia, takie To jest, się po śląsku nazywa Zollstock. Oh, Kanushta. Myśli o strzałce w prawo. Yeah. Świntuszek. Oh. Say, whoa. Zarabia na graniu w grę, gdzie ma Sima, który zarabia na graniu w gry. Kanushta. Coś w tym jest. Oh. Struba. Oh. O skoku w bok. Ej, może. Pożar mu się zrobił. A pamiętam w jedynce fajnie, oni tak tymi rękami tak. Jak się paliło. Co to jest tiklet? Nie mam pojęcia. To chyba nie po śląsku. W życiu nie słyszałem takiego słowa. Dobra, przyspieszymy. Niech wróci stara z roboty. Iwald! Poziom drugi w graniu w gry! Yeah! Wow. Co to jest? Książki ktoś nie odłożył. Igrzyska obżarstwa. Thomas Hinkle. Fantastyka naukowa. Oh, yes. Oh. Oh. Diglett. A Diglett. To ja wiem co to jest. Gold 1. Mam nadzieję, że on tam nie gra w Lola. Oh, cheap. Jak tam zmieniasz hitboxa na Twitcha? Znaczy no, najprawdopodobniej nastąpi to gdzieś w lutym. Tak myślę. Oh. Ah. Decked. Przeciwieństwo igrzysk głodowych, dokładnie. Ile my jeszcze mamy czasu na streama? 40 minut ostatnie. Szybko leci czas w Simsach. Znaczy no w Simsach szybko leci, wiadomo, ale w prawdziwości... W prawdziwości leci szybko, jak się gra w Simsy. Aż go coś zainspirowało. Blue screena wyepczyło! Ja. Będziemy kompa naprawiać. Patrzcie, mieliście tak kiedyś, że wywaliło blue screena i prąd taki z kompa szedł z tyłu? Coś tam kręci. Nie wiem, ja w życiu tak kompa nie naprawiałem. Ale on jest mądry, on jest dobry w te klocki, to powinien poradzić. Odpalasz dziś coś u siebie. Po tym graniu tutaj ja sobie zrobię trochę przerwę i jeżeli będzie Bonkol chciał, to zagramy w H1. A potem u siebie coś odpalę, ale tak późnym wieczorem prawdopodobnie. Znaczy postaram się, nie obiecuję na 100, ale coś tak późniejszym wieczorem może odpalę u siebie też. Baba przyszła.
Patrzcie, bombs one... really fell in us. Ha, Yibs. Wiecie, co ja bym w ogóle zrobił? Ja bym może tutaj wstawił im prysznic zamiast tej wanny. Niby razem się można kąpać, ale pod prysznicem lepiej. Znaczy na stojąco wygodniej. Tylko, że to nie... Co ja wam będę gadał? Prysznicy. Kurde, źle wpisałem. To mi zasłania ten sztant z kamerką. Prysznice. Łoja. A, weźmiemy im taki porządny. To są ostatnie przyjemności, jakie oni mają w życiu. Niech się myją. Za moją krwawicę. No, fotel bez nóg. Tak właśnie się dzisiaj żeśmy zastanawiali nad tym, że może... Całe życie to są takie boskie Simsy. Że Simsy tak, że taki jakiś... Że Pan Bóg tak nami steruje jak Simsami. I mówi, a teraz Niklausa usadowię przed kompem, niech streamuje. I tak dalej. Dobrze. Gorący prysznic dla gorącej dziewczyny. A potem, kurde, podajemy kolację. Tilapia z patelni. 22 zł. W złą stronę stoi? Dlaczego w złą? W dobrą. Wysokość Ale są w dobrym stanie nagle. Aż możesz posprzątać nawet. Nie pojawiają się piksele. No i po zawodach. Co, żeby tu było wejście? Nie, no takie spoko mi się wydaje. Dobra. Kurde. Porozmawiajmy o marzeniach. A ona potem niech go tutaj udzieli porady dotyczącej związku. Zuborn. Huh? Ciul się do oka pieprz. I Waldzik, weź se tam coś. Pooglądaj, kurde, romanse. No, laska ma opcję ucałuj w dłonie. Jest taka opcja, jest. Ej, a Ewald, a tyś tam też dostał. Już mu mogła podać. Masz szkłem do ściany, a nie rurami do ściany. Faktiken, ale tu nie mogę. Chyba, że... No dobra. A przejdą tu? Chyba przejdą. Ten sracz trochę przesunął. No dobra, nie, powinni sobie dać radę. Co, pojedli już? No dobra. Szczęśliwi są, wszystko dobrze. Jedzenie na stole zostawione. Marie! Kurde, żryj!
Żryj to. Wróg bardziej. W jaki róg? Co mam dać w róg? Do ściany, nie do... A. Myślałem, że chodzi wam o to, że tutaj ma być. Dobra, już tam byćcie cicho. I Waldzik. Atak. Atak musi być. Całuj ją. Całuj ją so much. Uh-huh. A ty go... Ah. A ty go... Mhm. Nie wiem, nic nie rób. Nie no, czekajcie, uwodzicielską pozę niech mu ciulnie. Waksa? Imba. Imba! So. Oni grają w StarCrafta? Oh, Delroy. Chapin Durkeem. Piguna. Banuka Doy. Oh, Pimpini. Pempini! Orm. Bombini! Jak to mówił Makłowicz? Ipsidu. Imprebda. Beanie. Que musta. Oh, in a pweb. Shazzle. Oh. Washinoiba. Kunze. Huh? Wiksa imba. Oh. Lavo. Wanna choose? Zorbo. Zorbo? Uh-huh. Aha! Benchwi. Karu. Sturdy. Kochają się, nawet jak na sraczu siedzi, to myśli o miłości. A powinno być tak na przykład daj klapsa, przełóż przez kolano i takie inne. Ja bym w ogóle chciał, żeby były takie Simsy, ale takie, żeby nie było to zrobione w takiej formie, wiecie, że oni tam idą do łóżka i tam jakieś serduszka i tak dalej, tylko żeby było wszystko, żeby była krew, przemoc, żeby była kopulacja i żeby normalnie wiecie, o co chodzi. Garza. Oh. Zaś go po rękach całuje. Winesu. Fajne. Nie chciałabyś Hasioka? Albo pograć się w baseball? Czy coś? Albo pojeździć się czołgiem? Albo się pogromy na PlayStationie? I obych się pojeździła na motorze. I jest uczucie. Simsy 21+, no bo te Simsy mają PEGI jakie? 3. A ja bym chciał takie Simsy plus 18. A co się stanęło? Paskudne otoczenie? No to sprzątaj. No to jest... Kto tu zostawił talerz tak? Normalnie zaszczelić. Na plac wyprowadzić i odszczelić pod ścianą. Siedem Sims. Tak, ja wiem, ale to jest stara grafes. Umywalka jest zasyfiona w łazience, ale... A faktycznie. No to kurde czyść! Co myślisz o nastolatkach w twoim wieku, co masturbują się? W moim wieku, czyli w którym moim wieku? Singles? Coś słyszałem kiedyś. Ha. W XXI? No to... Lorray. No nie wiem, no niech se robią, no.
Lepiej, żeby się ciulikiem bawili i tymi innymi, niż by mieli, nie wiem, kraść. No to Lulu. Ah. Ta ryba to jeszcze żyje. A jej chyba nie trzeba w ogóle karmić czy coś. Ona chce dzidziusia. Bambini! Dup. A to nie trzeba wypróżniać tej hasie. Czy możemy spać razem? Nie wiem, trzeba by to było przetestować. Zostało pół godziny streamku. Ćwicz przemowy, podnieś się na duchu, a powinno jeszcze było być pij wódkę. Gdy ci smutno, gdy ci źle, patrz do lustra, napij się. Aha. Good, one more good. A na good czasie coś zjeść. A najpierw weźmiemy szybki prysznic, a potem się zrobimy jakieś fajne jedzenie. Gotuj z Niklausem. Proszę pana, kanapka z bekonem, pyk. Wyjdź ze swojej strefy komfortu. Dopóki jedno nie zapyta się drugiego, czy mają być oficjalnie razem. Ej, ale to jest takie głupie, nie wiem, może ktoś z was oglądających streama był kiedyś w związku z kobietą, albo z mężczyzną, albo jest może nawet w tym momencie. I czy wyście tak robili, że na przykład żeście podeszli do swojej potencjalnej partnerki i powiedzieli tak, no to co, to, ale jesteśmy razem oficjalnie, tak? No nie wiem, ja myślałem, że tak to się, to jest takie pytanie, ale takie w przedszkolu. Będziesz ze mną chodzić? To tak, ja myślałem, że dorośli ludzie tak nie lubią, no. Ja tam nie wiem. Bo ja 15 lat kończę, 11, to ja jeszcze te rzeczy, to wiecie, to mi to jest obce. Finapsa. Uh-huh. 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 Oh. Fajna tomata, zdupił na talerz i zrobione. Też bym tak chciał, żeby się tak dało w prawdziwości. Dobra, masz keten. Oficjalnie jak ustawisz status na fejsie. Powinno być DLC patologia z biciem żony 500+. Taki, żeby mops do domu przychodził na kontrolę i ci dziecko odbierał. To by miło. Oho. Weave day. A co on taki? Coś mu nie pasuje? A nie, on jest pobudzony po prostu. Ha! Ha, ha. Centymetrów. No to jest średnia europejska, nie ma najgorzej. Dobra, no i co? On idzie pogadać. Nawet pobiegł. Dag. Kipoi Shtibara. A tu graba. Graba za 20 lat. Hushar Flassel. Ale mu bebzol wydupiło. Ło, chyba zaczął pić Argusa. A tu, kto to może być? Ej, fajna sztuka, nie? Tak by... A co tam? Kalu, Jiva. Lepiej mieć dwie jak jedną, nie? Forny Fatoza Bab. Flizza. Neops. Bouchard. Yibs. LOL.
Ah, Panzo. Vula Shaka Teebs. Eno Planar. Sigluna. Oh, Jarbin Decor. Pwib Hale. Yabna. Jungi Plavum. Zaraz zniknie ten pan z Nvidia. Sebi. Nie no. To boy Splano. Huh? Pogamoiva. O, kurde. Sebo. O, kurde. Stu Lane. Miednica złamana. Dobra, idź tam lepiej do swojej, weź się i ją poentuzjazmuj. Czy coś. Ale wbił jak kowboj. Oh, Meow. Kranao Shiba? Asboo. Shibo. O! Są Shibo? Co? Jaki są Shibo? Shibi Merkib. Mola. Bula szaka tipse bulba. Kuzip? Yips. Oh, To chyba po niemiecku. Balange. Shunik Batul. Shroop Mofta. Szoszowo. Jedziesz i teraz, póki oparta o zlew. No, żartowałem, nie usuwajcie z Nvidia. Zapytaj, czy jest w związku. No to jak w życiu, nie? Najpierw się całujesz z panną, a potem ją pytasz, czy jest w związku, no. Fajnie. Oh. Ej, gdzie ona poszła? A do roboty chyba. Nie, ona poszła se tak pobiegać do hopów, co ryby łowią, popatrzeć. Ewald, jedziesz. Gaś ten telewizor i do roboty. Ooh. I kurde... Sorba. Dobra, no będziemy wyznawać te zauroczenia i te wszystkie gówna, bo to jest jakaś psychiczna kolejność w tej grze. Całuj dłonie. Banka Fleam. Siwa. Aw. Kisana. Wamberg. Oh, Saganay. Shinoi Lonkas. Punarab. Co on tam gadał, rape? Nabo. Dobra, moi drodzy, no to pyk elo benz. Shunouni? Yibsy. Galimbo. Yasinar Vipid. Jarb. Ooh. Ooh, Huh? so rude. I co to już? My tak, będziemy razem? A ona... No! Ja! Richtig fajnie! Jebz! Ewald, Ewald! Dowej, bierja! Troski, póki pochylona! Nie no. Ej, ale chyba mogą już razem do sracza włazić, nie? Uwaga, pocałunek z pasją. Gaś ten telewizor. Jaki to jest mamlas, no nie wytrzymia. Ewald! Dowej! Bydzie action. Pa! Uj, aż noga zadrgła. Oh. Poszło z jęzorem. It's shoop. Gee. Oh, Zombo. Kurde. Oświadczcie, co? Pomeray. Yana.
Dubs go, aż mu wyprostowało mięśnia. Czy nie wiem, czy ino jednego. Hoo-ah. Oh. Topes. Lardo twib. Neepsta. Bunty. Pada lipsta. Borima Hinaba. No to kurde. Sprzedajemy łóżka, kupujemy jedne. Proszę ja was, na łóżku nie oszczędzam. Albo trochę oszczędzę. Albo dobra. Niech im się śpi wygodnie. Wydaję połowę budżetu na łóżko. Ale nie taki kolor. Takie weźmiemy. O! A, sorka. Karzini. Uh-huh. Flimon. Flimon! Subi Wib. Rar. Oh. Baringo. Topes. Lardo twib. Czas na... The preb. Kurde, pomału, no ludzie, no! Eximta. To inwestycja, a no tak. Niech im się przynajmniej śpi wygodnie. Rar. Dobra, Ewaldzik. Penhesz. Marii poszła do roboty. Idziemy na siku. A powinno być takie opcje. Dwójka, jedynka. Rar. Hey. A serce płonie, kurde, nawet na sraczu. To jest ogier prawdziwy. Ten nasz Ewald. Ewald, weź se poćwicz na przykład, kurde, ćwicz przemowy. Jak Führer. I Ewald staje przed lustrem i tak. Unsere Volk! I tak dalej. Nurbana Kabul. O, HS! Spara. Siema HS. HS z jakąś murzyną gada. So. On trochę jak Archon wygląda, nie? Z Arn.eu ten jeden. Ten, nigdy nie pamiętam jak się nazywa. Ten hopek. I Chabot, i Kabot, nie, może to ten, albo to nie ten, nie wiem. Ale to taki trochę HS rozmiar plus size. Plus size high styled. Nobi Yebu. Mom. Erste erobern wir Polen, danach ganz Europa und endlich die ganze Welt. Bruce Wangle. Dune. Tugabor. Wilp. Kavina Renix. Chobgaway. Pali woda. Gasi pies. Nib Schwabe. Yibs. Yibs. Yumamush. Oganshima. Wibis Yif. Waksa. Listo Trebane. Pelswa. Kazoy. Weź, że jaki chodnik ciepni. Flip Clute. Aha, że dotąd. Zozabrista. No, przydałoby się, powiem szczerze. Dark Archon Arkadiusz Kamiński. Probably. Ja nie mam pamięci do imion ani nic takiego. Także tego, czekaj ta. Chodnik. Chodnik, chodź do mnie. Ale mi chodziło nie o chodnik. Aha, to jest chodnik taki, tak? To jest dywan! Ich werde mehr Flüchtlinge nach Europa bringen. Ja, to by było przemówienie Angeli Merkel. Allein liegt die Zukunft. Ja, tak było. Czekajcie. Płyty chodnikowe. O. O, taki jest superancki. Dywan.
Czerwony dywan by szło zrobić taki. A po co ja... Wyszło artefakt. No i fajne. Deul Sibda. Drugi poziom charyzmy. Kurde, jeszcze trochę i zostanie Führerem całego Simlandu. I wprowadzi narodowy simlonizm. Chucky Hamblin Green. A potem to już wiecie, z góry. Yibs. Prześladowania na tle rasowym i tak dalej. Yibs, yibs, yibs. Yip, yip. Zagu. Czemu on gada jeps, dup, dup? Frinka. Brove Unsa. Piff Dravoy. Snares. Pelswa. Kota pochowali, ja. Zoy Traben. Chow Tokibo. Sika. Freezak Mobsy. Adolf Gis. Ha! Ina Flopsy. Iwuni Vob. Yeah, Steve. Wolni ich. Wilb. Kavina Renix. By żyło się Chopped lepiej. away. Torbaset Che. Pip Top. Dobra, Frenzy. Führer. Kimba. Ja się uważam za Polaka czy za Niemca? Ja przede wszystkim za Norwega. Kimba. Baina Flim. Griff. Jedyna droga dla tego kraju, dokładnie. Dobrze, panie Ewald. Co pan możesz zrobić, żeby kwalifikacyjnie się podciągnąć? Na razie nic. To porób se głupoty. Albo... A nie, ty ryby się nie karmi, to super. Idealne. Jasper. Albo idź się porób szport. O. Porób się szport. Pa, jak ciśnie. Pa. O. Programowania niech się uczy, potem będzie zarabiał tak zwane wykopowe 15K. A myśli o swojej i chce objąć. Kurdy. No. A dupadu. Shofan. Apidapadu. Pankira. Apidapadu. Pankira. Dobra. Niech programuje. Niech napisze wtyczkę. Nie myje stóp. No po co, jak stoi w mokrym brodziku? Szkoda wody. Abadupadu. Niech napisze adblocka. Marie przyniosła do domu 216 zł. Trochę mało. Bo zaraz jej zacznę latarni szukać. Ej, w jakim dobrym stanie z roboty wróciła. No to co, kurde? Do ukochanego. I proszę ja ciebie. Romantiko. Bere. Ale może nie, pierwy jakieś takie mniejszego kalibru akcje. Bere, kudebele. Ej no, zaś jej się styki przepaliły w mózgu. Co ty robisz, kobieto?
Bo mnie zerwie, no. Kuś. O. Kuś. Kusicielka. Oh. Czy skusi? Oops. Oh, Larkim. Ooh. Sabri. Oh. Shuby. Cie siubi dubi can dance. Oh, second name. Niech się kuszą nawzajemnie. Oh, Fumu. A fymu. Winde. Valish. Trickster. Rozumiem, że ona pyta, walisz? Oh, in a bash. A to wyłączę, bo mi jeszcze na YouTubie zablokują film. Pa! Akcja. Kaba. W policzka ładnie, tak z wyczuciem. Dobra, with passion. Kiss him with passion. Please. Czy zamoczę przed końcem streama? No zobaczymy. Pa. Ula. I pyk. Mwah. Mm. Mwah. Z grubej rury akcja dziecko. Ah. Jeszcze czekajcie, jeszcze nie było kurde akcji stuleja pęknięta, tak. Jeszcze nie została sfinalizowana. Dupsa. On powiedział, cie dupca! Abo. Grebo. Cie dupca! Oh. Darpsa. A wy ino o jednym. Susul. Oh, Wadisa. Dobra, kurde. Benarla. Oh. Yibs. Mamy jeszcze Shalula 7 minut, in a spokojnie. brab. Swo brief. Soy brief. Washinoiba. Kunze. Oh. E? Washinoi lonkas. Punarabe. Dobra, Uh-huh. Flimon. wieczerzo. 4000 plus. Pu. Jaja. 7 minut wystarczy. O kurwa. 3 razy. Fajnie się uważył. Masz kety. A, przyszedł, żeby romantiko. Romantiko wieczerzo. Niech ona nie przyłazi. I teraz go kurde załaskocz bezlitośnie. Huh. Oh, Wadisa. Knut nie będzie moczony, co? Benarla. Co ty gadasz? Oh, Wiene Flemen. Ale mos fajny galert. Wydupia go do Hasiów. Meszka. Borima Hinaba. Patrzcie na tą twarz. To jest człowiek, który Subi przegrał. Rar. Famouche. Huh? Zarfweb. Inga Chedge. Brina Josa. Fwibs Puiva. Janarfanai. Flib. Croaky Hartug. Koniba. Shroof Clave. Larkham. Karu. Garu! Dobra, kurde. Pojedzone. No to... Co? Nie. Nie chcemy dziecka, my chcemy bezpieczne te łone. Elo, kurde, Benz. Wszyscy teraz energię na czacie musicie wysyłać, żeby poszło dobrze. Tylko nie chcę doje, synek, do końca, bo... A co, ona jest nieswoja, bo tu się coś zaś są niewyniesione... Ja! Wayne.
Dobra, dups tam lodówka. Czekaj. Neeb. Kluba. Oh. Oh. Oh, get enough. Ewald! Bydzie. Dorna. Nie pacza! Wow. Bazda. It is suk. Nie paczajte! Oh. Wow. Sorba. Wow, Chris. Great job. Nipwa. Już skończyli, bo kompletnie nic nie widzę. Oh, ho, ho. Bula. Oh. Hey. Joto smola! Co to tam się dzieje? Oh, so. Ej, no idź se spać z nim. No. No i moi drodzy, poszło. Po całości. Dobra. Zapisujemy w tym momencie zadupczone pyk. I ja zakończam odcinek na YouTube'a. Dzięki piękne za uwagę. Zapraszam kurde na Facebooki, na streamy i inne. Zostawcie łapkę i widzimy się w kolejnych przygodach Gizdów.